Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa ja'ala hadza syahratin syahrun mubarakun fihi lailatin khairun min alfi syahr. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Pada makkaritutuki mennang lao ri siddi esso, iyanaritu esso purae najjanciang Puang Allah Ta'ala. Rigo engkata lisu maneng mangolo, pangoloi sininna tanggung jawabta pangkauketta, inappa nawale'i Puang Allah Ta'ala, napasukku-sukkui pamale'na. Anrengnge de'to nagaga tole gau-gau bawang, wa hum la yuzlamun. Tidak ada lagi orang yang dianiaya. Semua sudah transparan. De' nagaga laisubbu, de' nagaga wedding mabballe, dan seterusnya. Semua jujur pada hari itu. Jaji makkeda Puang Allah Ta'ala, takkaritutui ade takkoro. Ya. Nasaba magai, ini peristiwa yang pasti akan terjadi. Wedding jaji baja, natollokkana, wedding jaji sangadi, dan seterusnya. Allahu a'lam. Pasti nola maneng tauwe iya persoalangnge. Al mautu babun. Jadi jakkaritutui alewe. Nah, sining umma samarabbikang, iyaro ko ramalangi makkuae, engka tellung rupa, gaga menre ladde grafik-grafiknya bagi kita umat Islam. Iyanaritu tadarus dan tadabbur Al-Quran, satu. Jaji menre grafikna itu, mega tau mangaji ko ramalangi seluruh dunia grafiknya. Kemudian qiyamul lail. Iyanaritu massempajang, salat, terutama salat malam, tarawih yaseng, sibawa membayar zakat, infak, dan sadakah. Menre grafikna pedangnge ro. De' nattama puasa. Magi na de' tama puasa, nasaba memang hukumnya itu adalah persyaratan khusus, yaitu puasa wajib. De'ga yaseng puasa sunnah ko ramalang, tidak ada. Jaji iye melo le jagai narekko ramalangi puasae, iyanaritu esensinya. Ya, dipelihara, dijagai, itu saja dijaga. De' naitingkatkan. Laijagaimi iyaro puasae. Apa makkedai nangnge Ustaz, Pak Usman, de' nacocok kape Pak Guru te mappuasa makkokkoe sudah malam ketujuh, malam kedelapan. Kede to marigaga kapai rampe-rampe cedde makkeda, iyatu puasae yang perlu kita awasi, nasaba aja kamma sibamuki te buka, sibaki erekeng okko te pada macau ko tangessoi, eke de'gagi appalangi lettu, ini bahaya. Ini namanya menjaga esensinya. Nasaba makkedai Nabitta, "Man lam yada'u qaula zur, ya, fa amala bihi, falaisa lahu hajatan wa ta'amu wa syarabuhu." Yako engka tau de' nulle salaiwi, de' nulle pajaiwi, narekko ramalangi mannanna-nanna salai, iniro makkasolang. Nasolangi nilainna puasaero. Makkasolang ko nilainna, sibamuki je te buka maga pada-pada muki pada lettu puasatta. Tapi nilainya tidak ada. Nauzubillah. Kiti perkataannya Rasulullah tadi, de' namero Puang Allah Ta'ala walai engke'ro nangi ko meki tokkongi, de' namelo tarimai, namo meloki mappuasang sitaung. Bahaya ancamanna. Jaji enro makkeda, ijagaiwi ko puasa. Tapi laipenre garapi'na ko mangaji. Iyaseng mangaji, mentadarus dan mentadabbur. Iyaseng mentadarus, iya ko tu mangaji-ngaji, mala Quran dibaca-baca. Itu luar biasa itu ya, satu huruf 10 pahala. Iya to siaseng mentadabbur, mappada mako koe. Iya narekeng mabbicara tengkadinge di, lai bahas ini Akorangnge. Itu namanya mentadabbur. Jaji makkoro podangngi, nasaba de' to marigaga puasa, wedding mope anu ceddi, jaga-jaga ceddi puasa iye, masih ada sedikit waktu, ya. Apa okkoro SMS e, iya okko HP-ku, okkoro YouTube. Maka ladde ga makkutana makkeda, "Pekkuni kasi iyaro silessuretta ro, oke, rejji jo jamanna, iyapa tu idi manyameng mukki makko tu monro bolae." Engka je tau naseng tama ko guru batu. Engka to marakka karung, engka to mappalari tiga roda tangesso, pekko iyaro wedding mo de' nappuasa. De' gaga tu to panrita meppalaloi. Tidak berani bertanggung jawab. Makkeda wedding mo tu kapang de', tidak boleh. Tidak boleh. Idi mi makkelangi ero gagae. Makkeda 11 uleng. Nalengngi Puang Allah Ta'ala siuleng bawang engke'e, nakelorengngi beribadahki iyaseng syahru Ramadan, ipasicoco'i. Bettuangenna iya aja napada batewe biasa makkareso sibawa Ramadan. Aja dipappada. Naiunduru-unduru cedde kemampuatta iyaro, pulumena iyaro carata bekerja. Memang sicoco puasa, makkuamiro. Apa de' gaga tau nakurangi dalle'na, makkedai, "Ai, de' namakuttu nasedia manu, de' gaga tau kurang dalle'na gara-gara begitu," tidak ada. Pasti napenre Puang Allah Ta'ala iyatu dalle'ta, nalengngi dalle'. Iya, dilaksanakanni engke'ro perintahna sesuai dengan contoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaji makkoro pedang itu de' tu gaga tau berani malengngi, kecuali yang tertulis di dalam Al-Quran. Iya, ki Quran itu kan appami, appami to ipalalo de' nappuasa. Iya, ko de' gaga iyaro ai, de' nacocok. Siddi, "Wa man kana minkum maridan aw ala safar," kana minkum maridan, sibawa safar. Duani, tau malasa, tau malaleng lampe. Ya, sibawa uzur. Ya, "Man aftara yauman fi ghairi uzrin." Sibawa alladzina yutiqunahu, tomatoa. Tomatoa ladde e, de' na gaga yaseng makkeda, de' nanulle madisingnge. Iya de' meni wae diona, tai timpu meni ko manre, iyaro yaseng alladzina yutiqunahu fidyah. Iyamiro ipalalo podangnge ro. Iya malasae perlu to. Nasaba de' na malasa bawang, engka komana. Makkedai komana, tau malasa koma membahayakan. Tau mallaleng musafir koma melelahkan. Makkoparo de' nacocok, de' naccu iyaro komae. Iya ko lasa-lasa biasa mi ko tu tappa yala sialasa makkeda iya de' wappuasa mappaddudu ka. De' si. Na de' gaga tau kapang de', apalagi makkokkoe nasengnge haji. Indo e, ega paje lasa makkokkoe. Apalagi wettu cekke makkokkoe. De' na gaga tau balara tu de' na malasa. Iya ku iyaro mitang. Nah, jadi pedangngi yang melelahkan. Bahasana rekeng, jaji de' na pada sempajangnge to. Kan iyaro sempajangnge kutu musafir, safar namanya. Iya ko to lao Jakarta, musafir ni asenna massempajang. Weddinni lai ringkas sempajangnge. Eki de' tu napada puasa. Magai nasaba engka yaseng melelahkan. Bangsana rekeng, okkoki Rappeng. Meki lo Jakarta, lettu di bandara e. Lettu di bandara e. Menre di kappala e, matinro siki. Jaji oto-oto nangnge to lao ko bandara e, menre si kappala, matinro si, lettu si koro, najempu siki oto lo bolata ko mero Jakarta, de' je nengka tamareppa, de' nengka tamapuru. De' tu nacocok makkero, de' napuasa te, de' cocok. Karena tidak melelahkan. Ya, makkoro pedangngi. Sining masa malebbikeng yang ke hadir. Jadi, taroni kapang lo bacangi siddi haddesa yang kira-kira bisa kita jaga ini di dalam rangka menunaikan qiyamu Ramadan kita. Iye ibadah ri lalenna uleng Ramalangnge naijagai. Makkeda jangan sampai kita terjadi begini, ya. Engka nengka siddi wettu pedangngi. Iyaro Nabitta matoni. De nanulle lo maddakwah ke luar negeri, tapi iyako ki sekitar laleng kampong masih bisa. Tapi luar negeri nautusu mani yasengnge Muaz bin Jabal. Maka iko nana cedde ro selleka, mega tu tau meselleng okko Yaman, okko mitu dan seterusnya, negara-negara tetangga. Iko ro cedde lo, pagguru ni tama selleng, mupagguru massekke dan seterusnya. Siap. Tilon. Nah, iya pedangi Muaz bin Jabal, engka nengkadinge Nabitta mangaji. Naturungi wahyu, nappa nabaca Nabitta makkeda surah An-Naba ayat 4 iyaro. Iyaro yasengnge An-Naba, berita besar. Bettuangenna An-Naba, berita besar. Ukurangnge. Nabacai Nabitta iyaro, iyaro nabacae makkeda, "Inna yaumal fasli kana miqata, wa yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Jadi ayat ini bercerita tentang satu peristiwa, ya, yang terjadi nanti sesudah kiamat. Weh, napuji Nabi, nabaca Nabitta iyaro. Jadi makkedai Muaz bin Jabal, "Hai surona Allah Ta'ala, de' nawedding tapodangnga aga kandunganna iyatu ayat itu tuli tabaca." Iyaro Nabitta tempo nalai podang, de' natappa matteru najawab. Takkajanna i jolo. Makkomoro takkajanna, tappa mitti wae matanna, gangkanna marica maneng alo wajujunna. Nataro wae mata. Marica. Tapi makkedai Muaz, "Eh, surona Allah Ta'ala, taddampengengnga. Salai kapang baketiku makkutana, nasinggungi kapang perasaanta." Nakkeda Nabitta, "De', iyaro naseng makkutanangnge betul-betul aga mappakatau-tau. Sangat menakutkan iyatu gaga makkutanangnge. Meje rekeng malai bahan iyatu pigi berdakwah ini." Ya makkeda de' namarigaga, taroni tapodanna. Nah, maccuritani Nabitta, tempona nacuritani Nabitta iya gagaewe, menre di semangatna Nabitta. Aga naseng Nabitta pertama. Makkedai, "Alladzi yamshi wa huwa yasdisu wajahahu." Narekko laipallai girini matu tauwe, laipallalenni te okko yasengnge padang mahsyar. Ya. Laipallalengngi te, apa lairimpa te. Lairimpa te. Iyanaro nakkeda Nabitta menakutkan itu, lairimpa te pallaleng. Yako lairimpa te pada mallalenni, mumpuni ko karakterna ro, pangkaukenna aga napigau tempo ko lino. Talle koro siniro sipa-sipae, ko ipallalengngi te. Nasaba make gerupan. Jaji makkeda Nabitta, "Alladzi yamshi wa huwa yahdisu wajahahu." Engka tau naseng tu matu mallaleng, tuli nakareaki tappana. Tuli nagarang, nacakar to. Tinakareaki tappana, maddara-dara dan sebagainya. Jaji makkedai Muaz bin Jabal, "Ya Rasulullah, ini tamsil apa? Yasengnge tamsil perumpamaan apa ini, ya Rasulullah?" Makkeda, "Iyanaro bangsa tau yang suka memfitnah, menggunjing saudara-saudaranya." Tamani tunangnge okkoro menjaga puasa. Tamani to. Hati-hati qaulaz zur. Yaseng qaulaz zur perkataan yang berbahaya begini. Tamani siddi. Nah, makkedasi Nabitta, engka to tau, "Alladzi yamshi alal ardi kal hayawanat." Engka tau naseng jokka pa ajena. Ya. Iya ko kikurangi engka mo kukurangi itu, yamshi ala arba'in. Eppa ajena jokka. Bettuangenna iye makkalolo pada olokolo'e, carana jokka, eppa ajena yaseng. Ko kikurangi. Nah, makkedai Muaz bin Jabal, "Ya Rasulullah, tamsil apa lagi ini? Aga sia bettuangenna?" Nakkeda, "Itulah orang yang selalu berselisih dengan saudaranya dan de' nasicocok bali bolana, tetangganya." Wah, iya manenna parellu okko puasa. Sejak kamari ke tu manrasa-rasa tu makkoe mappuasa na digala tu. Nah, inilah. Ali de singiriking iye, gaga engka Nabitta menjelaskan. Makkedai si Nabitta, "Alladzi yamshi wa huwa yanzifu min famihi," engka to tau naseng jokka selama dia di perjalanan tu taro dua, maka kebbong iyaro gagena dua. De' aga to melo siduppang taro kebbong iyaro gagena dua. Makkedai Muaz, "Aga to sengkero hai surona Ta'ala nengka mappakkoro?" Nakkeda itulah orang tuli mattanro-tanro ko mabbalu i. Aga senna ko mabbalu i tauwe, to, bersumpah dengan jualannya itu. Ai, maladde matoti itu yasengnge mabbalu, berbahaya. Jadi, magi maladde yasengnge mabbalu bahaya, nasaba iyaro mabbalu sitongenna tinggi sekali nilai pahalanya. Tabayangkani bawang orang Muhajir dan Ansar, okkomi pasae sipuji, sipulung. Yaseng mabbalu kajana. Idi lagi okko mai Indonesia, pabbalu bawai selleng tama. Jasa-jasana itu yaseng pabbalu. Makanya diperketat ini, hati-hati ki yaseng abbalukeng. Bahaya ladde. Aja, kan Nabitta maderri engka yaseng observasi. Maderri marrombongan Nabitta tama pasae, naparessa maneng ero balu-baluna tauwe. Pernah sering begitu Nabi. Takko engka mana pabbalu nalolongeng buah-buah, bonya engke ero rekeng nataroi ko munrinna, yolona, makanja iyaro ko riyolo, jaji ko lalo te naita, boy kanja paga buah-buah meka melli. Abangana pabballiwi tauwe nasorong ero munri lo yolo. Ada begitu, ini hadis. Bahayana, aga naseng Nabitta he. Ini adalah isi neraka. Hati-hati ko iye. Nah, dede sengka observasi makkoro, okko itu pedangnge pasae to, apa idi kan papasa manengngi bangsana, termasuk saya. Nah. Bahkan engka satu, saya pernah baca itu seorang wali, yasengnge wali engka gaga natembus pakkitanna. Karena ilmunya itu, engka siddi seorang wali sufi, lao pasae jokka-jokka, makkedai tauwe, "Weh, magi nappatta lao pasae, Ustaz?" Seorang wali ini sufi. Nappatta to, dan desa macinna kasa dina salo jokka-jokka ko pasae. Na depa nalettu pasae natappa madde. Depa natama pasae natappa madde. Jadi le duppai, makkeda, "Magi talisu depa tama ko pasae?" Nakkeda, "Makkanre pi je ko sunna pasae." Makkeda jolo gare wita, de jolo gaga, Ustaz. Dan ba makkanre pi okoro. Te mita de gaga makkanre api. Aga mi pada okoro. Engka okoro tau mabbalu mallitere siba mattimbang-timbang. Itu mallitere, itu mallitere, depa namakanja sepunna makko, le palisi, depa namakanja radda nero timbangeng ero bahaya. Ai aja. Cinampa mi lino yonroi. Iya makanja ku yanre gena barakka. Namanyameng nyawana tau de namarasa, iyaro nasedding alena kalasiang. Nah. Kemudian, alladzi yasiruna ra'san ala aqibaihi, engka to tau jokka cungkir balik, pura simunriawa ulunna massapor-sapor. Jokka, tilai tendangi. Makkedai, aga to siro he surona Allah Ta'ala, nakkeda iyanaro to tuli pasipulungi waramparangnge, de nengka napassu sekke'na. Iya po iye, saya kira ini jarang di sini, Pak, semanani diasengnge sekke to. Apa itu pedang ko engka tau mega gaganna pasipulung sekke. Na de napassui sekke'na itu makkedai Nabitta, "Malam yaglul," ya. "Bima galla yaumal qiyamati." Jaji okko matu naseng esso ri munri, de alfaina ahadukum fi unuqihi ibli. Engka itu matu, iyatu tauwe tottong unta. Unta, natottong hadis, natottong unta maccenne, maccenne, nasappai Nabitta. Makkeda meloka sappai Nabitta, bare napangoloka ko Puang Allah Ta'ala, makkeda cauna bawai, kage makaladde tana. Batanya meten bangku unta lai bawa, iya ku idi saping. Iya ku idi saping. Iyaro podangnge na cauna kasi bawai, meka podangnge Nabitta jaji siruntu Nabitta nakkeda, bawaka kasi lo mangolo ko Puang Allah Ta'ala iko naro. De naulle bawai kage, nakkeda Nabitta. Iya mitau ka pangoloko. Apa pura ka bisa napoda Puang Allah Ta'ala podangngi, pura nalo podang ko dino de mujampangi. Iya natu mesa lai calla. Makkiro podangnge ro. Jaji engka matonang ko tu dega pertolongan di situ. Ini masalah harta. Masalah harta. Kemudian yang terakhir, iyaro pengalaman Nabitta. Iyanaritu alladzi wajahu kal badri wa yamsi kal barqi. Ya. Wajahnya, engka tau podangngi siddi kelompok mallaleng, sininna tappana tau iyaro bercahaya seperti bintang. Liangingke, liangingke. De napada ero nange makkero ega. Engka to kal barqi wa yamshi kal barqi, kemudian dia berjalan dengan cepat, melintas mi ko jokkai. De riki natappa ngala-ngala, maka siko jokkai dan bercahaya. Wa kal badri, kal barqi. Ya, makkedai Muaz bin Jabal, niga tosi ro surona Allah Ta'ala nengka tosi makkoro, nakkeda, oh, iyanaro to tuli jagaiwi na esensi to, hakikat, iyanaro nange lao paui pammulanna ro, sininna ibadah, najagai puasana, najagai sempajanna, najagaiwi engke roko mappassusakkai dan seterusnya, aja nasombong, aja napandang enteng tauwe, dia berikan secara ikhlas. Makkoro akkatana, iyana bangsana toi makalessi, nasaba taissengngi. Sempajangnge tujuanna naparentaki Puang Allah Ta'ala, kuammengngi esso ri munri matu mancajiwi cahaya yang terang benderang. As-salatu nurun. Jadi, iyako tu massempajang, berarti kita membuat cahaya. Tajang. Nasaba manessai Nabitta pura makkeda, engka laleng dua, siddi jalur gelap, siddi jalur terang. Iya jalur terangnge maka kanja, maka siang, maka serru baunna, manyameng sedding, tau maka kanja pasibawang. Iyako jalur gelap, maka ronto, maka kebbo, maka pettang, tau maja pasibang. Mallalengngi, maka bela. Tabayangkan sissana. Nah, jadi itu kutu massempajang itu namanya as-salatu nur. Iya tosi itu kutu mappassu sekke, sekke e mempercepat. Fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Napalessiki, nasaba iyaro kole proses e tau esso ri munri kan purani marepa ini tengkalinga. Makkeda, iyatu proses e ko esso ri munri itu lebih 100. Ada yang mengatakan 99, ada yang mengatakan lebih 100. Iyola maneng engke rokonangnge proses sampai akhirat. Iyola. Iya me biasa yengkalinga tu tellu mi terkenal. Pengadilan, Qadhi Rabbul Jalil, sibawa timbangangnge, sibawa penyerahan catatan amal. Apa maka to rajing okro jama-jamang ro. Nangka to pedangi pada proses si, cinampa ladde. Cabbilla mi nasengnge teh, pada nasengnge, fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Naninga bangsana iyaro, alhamdulillah. Iyako mau, tu maupa manengngi, nalolos puasata, lolos sempajatta, lolos sekkata, insyaallah jancina Puang Allah Ta'ala, fawaqahumullahu syarra dzalikal yaum wa laqahum nadratan wa surura. Engkaki maka nyameng pinadditta. Okko tengngana tau sussa. Ki manyamengngi nyawata, manyamengngi panadditta, dega sussa-sussa. Bahkan orang bisa berdialog, weh, maka ko nyameng ladde ji itu nengka manengngi te, nengka manengngi masessa. Ya. Nakkeda manya engka masessa ladde ko makko tu, masa tak manyameng ladde ko bisa berdialog dalam perjalanan itu. Engka to tau, cinampami, silona tama, purani, purani. Melintas sekali. Iyanaro pedangnge tu, yaitu ibadah-ibadah yang kita lakukan itu dibiasakan diri. Ipabbiasa iyatu aja ni pandang ngente yasengnge ibadah-ibadah yang ringan-ringan itu, nasaba ringan di dunia, berat timbangannya di akhirat. Subhanallah. Matana tu. Nauzubillah. Kan ipabbiasa mi ale iyaro. Nauzubillah. Iya. Masya Allah. Iya. Nauzubillah. Ya. La haula wala quwwata illa billah. Ipabbiasa iyaro, agairo tattaneng ko lalengnge. Kenapa? Makkeda Nabitta iyanatu aga-aga gampang mi dipau. Tapi napatassengngaki matu esso ri munri. Magi datu tassengnga, tu makkeda, "Undi je pole malengnga makkue makkega." Toh? Kan engka tau tu matu, makkega dosana putus asa ni, pada bulu'e. Pada bulu'e ganna dosana, putus asa ni, magi le baca pengumumangnge, magi ne addampengi maneng dosana. Divonis masuk surga. Maga iyaro, bangsana na amal-amal yang begini membantu. Nah, kemudian yang terakhir, penyerahan catatan amal. Iya ko iyalenni te catatan amala'na, nah, mega tu rupanna, engka to lai rempekeng, engka to ipampeang pole kiri, engka to ipampeang pole kanang, nappa ihormati, iya talani catatan, Pak. Dihormati. Engka to tu ikossaraki lai rempekeng, iya ceri topi. Magai, na degaga kappo-kappo araporna. Degaga kappo-kappo cella messeng. Iya pore ke to bui pampeanni, ya. Pampean bercedde talani, alhamdulillah, nalani. Kemudian, ipattamani ku golongangnge. Iya, ipattamani ku siddi golongan, Apa kan mega je golongan, golongan kecewa, golongan putus asa, golongan bersyukur, makkelompok-kelompok je teh, penangi. Digiring itu. Semua jelas di dalam. Ipallalanni tauwe lo ku siddi onrong untuk naitani onrong, pitani onrong makkeda okkoe, ya. Salah siddi onrong okkoro, pole ko kamani matu lino, purani rekeng lai hisab tauwe, ya. Kan iko makkokko je de'pa gato tama suruga. De'pa je tu gato lo ahera makkokko. De'pa ga mappamula Adang, nakko de'pa gato lo ahera, okko mite alamul barzah. Makkokko mattajangngi. Neneta agatta okko mero barzah. Tasakamai itu, agaga itu tina tajang itu. Bettuanna natajang itu pabbereta. De amata kiringeng agaga, cappu mopa tu kasi bokonna. Alamul barzah itu. Taniami tu nanre lai kiringeng, tania, tania anre-anre, tania, tapi paddoangeng. Iladang kutu pura massempajang. Ye, akkoro le kiringeng itu. Natajang itu kasi. Dua mitu gaga natajang, paddoangenna anakna, appona, sijinna, dan seterusnya, sibawa iyaro amal jariana. Amal jari pura napigau ku lino, pappidecengngi ku padangngi rupa tau, napake te mannennungeng. Makkoro. Jaji, narekko terakhir ni, laiponni sini te makkeda tamano iko suruga, tamano barisanna pappuasae, engkana koro taroki makkeda Babur Rayyan. Engkana pintu suruga yaseng Babur Rayyan, okkoni ro padangnge laisuro tama, de nawedding nola te ko tania pappuasa. Pappuasai mi sappa. Iyanaro onnang makkeda mamuare'i ipertahankan puasata iye. Ipertahankan sempajatta, pa depo usempa bicarangngi seng sempajang esensinya salat tidak. Ya, jadi puasai mi bawang, nah, tajagaiwi, kuammengngi nawedding salama iya gaga puasata, lettu matu cappa'na akhir bulan Ramadan, de gaga paganggu-ganggu, lolos dengan baik. Saya kira demikian, Pak, ya. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan mancaji pappideceng, dilewali idi'na ya, napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.